Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ ve dawˇ sha ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha bon awˬ pa taw, ngaˬ hui daꞈ kehˬ jaˇ ve bon awˬ hk'aw lo g'a mawˬ daꞈ ve bon jaˇ le. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ nyaˇ nyi kaꞈ g'a k'ai chehˇ tuˬ yoˬ le. Taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ lehˬ, htaiˇ miˬ k'ai laˇ, mvuhˇ ciˇ tuˬ k'ai laˇ, hk'awꞈ hpawˇ k'ai laˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ laˇ, a shu ve yehˬ kanˉ a caˉ daꞈ leh te toˇ te laˬ ve, k'ai ve laˬ ve laiˉ g'aˇ laiˉ kaꞈ g'a gaˬ taˇ peuˬ. Chi teˇ shiˉ keunˍ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo bon awˬ hk'aw lo maˇ chaweh gaˬ la ve le. Chi teˇ shiˉ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ le. Dawˇ sha ha lehˬ ve chehˇ sha ve awˬ nyi hpehꞈ piˇ le. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ hk'e Laˇ huˍ hpawˇ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ shiˉ k'oˆ ve chi awˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ hk'a peu-eˬ paˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ awˬ nyi cawˬ ve, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ awˬ nyi cawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le k'o k'o, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ shiˉ hpehꞈ pa taw, yaˇ miˇ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ha pa awˬ htaiˍ lo te leh mvuhˇ nyi awˬ htaiˍ lo k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ meh. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ, ha pa awˬ htaiˍ lo te leh mvuhˇ nyi awˬ htaiˍ lo k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. G'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve nyiˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve lehˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve, chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ tuˬ, miˬguiˬ daꞈ la tuˬ, miˬguiˬ chi biˇ la tuˬ, miˬguiˬ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ law kuiˬ teh leh te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Te hpanˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e hk'a shuˍ-e yoˬ. Hawˉ hk'aˆ htaꞈ te hpanˍ ve, yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve, chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ htaiˍ mvuh ve nehˬ ve maˇ cawˬ. Te hpanˍ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e hk'a shuˍ-e te hpanˍ taˍ ve le. Yaˇ miˇ htaꞈ hawˉ hk'aˆ ve hkui taw k'aw hawˉ lo ve awˬ shaˍ yuˬ leh maˇ te hpanˍ. Oˇ hk'e te hpanˍ k'o, hawˉ hk'aˆ lehˬ yaˇ miˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ naˆ cehˬ tuˬ yoˬ le. Yaˇ miˇ htaꞈ hawˉ hk'aˆ ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh maˇ te hpanˍ. Oˇ hk'e te hpanˍ k'o, yaˇ miˇ ma lehˬ hawˉ hk'aˆ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a lehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ Aˍdanˍ ve nyi ma shiˍ awˬ paˇ lo cawˬ ve nyi kuˇ htaꞈ yuˬ leh te hpanˍ ve, nyi kuˇ k'oˆ chaw nyi ma shiˍ awˬ paˇ lo cawˬ ve le. Nyi kuˇ, nyi ma shiˍ awˬ paˇ lo cawˬ ve hk'a shuˍ-e, chehˇ ve cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te hpanˍ htaˇ ve dawˇ law kuiˬ aꞈ, mvuh ve nehˬ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ ve maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a shuˍ-e te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw yaˇ ve yaˇ miˇ Eˇvaꞈ awˬ hk'e G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh awˬ htaiˍ ciˍ yehˬ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkawˇ na ve pa taw, yaˇ miˇ ve awˬ htaiˍ, mvuhˇ nyi ve awˬ htaiˍ chi awˬ hk'e ha pa ve awˬ htaiˍ lo ciˍ yehˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Mvuhˇ nyi ve awˬ htaiˍ k'oˆ chi, mvuhˇ nyi k'oˆ chi yawˇ awˬ g'euˆ yawˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ g'euˆ cawˬ ve pa taw ba ve, chaw yaˇ chi ma awˬ pon ba piˇ ve ba g'a ve, miˬguiˬ chi ba g'a ve. Ha pa k'oˆ chi yawˇ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ. Ha pa ve awˬ g'euˆ chi aˬ htoꞈ ma awˬ g'euˆ le k'o, mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ ha pa hti a htaˇ, ha pa chi awˬ g'euˆ tawˆ la leh mvuhˇ hpeuꞈ awˬ g'euˆ ba ve. Ha pa tawˍ htaˇ ha pa ba jaˇ. Oˇ ve ha pa ve awˬ g'euˆ, yawˇ ve awˬ g'euˆ maˇ heˆ. Awˬ g'euˆ oˇ ve chi a shuˍ ve awˬ g'euˆ le. Mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ yawˇ htaꞈ hti leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ha pa awˬ g'euˆ teˇ caˉ k'awꞈ ba ve. Chi pa taw, yaˇ miˇ chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh lehˬ, yawˇ ve awˬ htaiˍ ceh k'ai ve, mvuhˇ nyi awˬ htaiˍ te leh ha pa awˬ htaiˍ lo ciˍ yehˬ ve le. Koˇriˇyaˇ ve bon cuˇ yiˍ shaꞈ ma lonˉ John Yong Kong yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ nyi awˬ htaiˍ te leh ha pa awˬ htaiˍ lo ciˍ k'ai ve, G'uiˬsha taˍ te hpanˍ htaˇ, yaˇ miˇ chaw yaˇ awˬ hk'e mvuhˇ nyi hpehꞈ ve ce. Awˬ hkuiˉ puiˍ te hpanˍ htaˇ awˬ hk'e mvuhˇ nyi hpehꞈ ve, yaˇ miˇ awˬ hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ ha pa hpehꞈ k'ai ve, awˬ htaiˍ ce k'ai ve, a shu ve cawˬ ve awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ, yuˬ tawˆ tuˬ awˬ tan lehˬ, shu ve awˬ g'euˆ htaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ g'a te ve, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ htaiˍ lo te leh, shu ve naˍ hk'awˇ shaˉ g'awˬ ve awˬ htaiˍ, shu ga laˇ tuˬ loˍ ve awˬ htaiˍ hk'aw ce yehˬ ve k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma ve awˬ htaiˍ ce yehˬ ve awˬ lawn, mvuhˇ nyi G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te hpanˍ htaˇ, mvuhˇ nyi hk'e le ve awˬ htaiˍ hk'aw lo chehˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw, ha pa ve awˬ htaiˍ awˬ g'euˆ mehˉ k'ai ve, awˬ g'euˆ mehˉ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ htaiˍ ce yehˬ ve le. Mvuhˇ nyi maˇ hpehꞈ-oˬ, ha pa hpehꞈ k'ai-oˬ, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ-oˬ. Shu ve naˍ hk'awˇ a shaˉ g'a g'awˬ ve, shu ga piˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ ve, chi hk'e ve awˬ htaiˍ ce k'ai ve k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, ha pa ve awˬ htaiˍ te leh mvuhˇ nyi ve awˬ htaiˍ lo k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, ha pa ve awˬ htaiˍ te leh mvuhˇ nyi ve awˬ htaiˍ lo gaˬ tuˬ awˬ pon chi, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn na g'a tcuhˍ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te g'uˇ suhˍ teˇ lawn, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ shu hk'aˬ hk'e taw taw taˍ nehˬ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ teˇ peu-eˬ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ chaw chaw-e yoˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ, G'uiˬsha te hpanˍ taˇ dawˇ hk'a shuˍ-ehˍ te hpanˍ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ, hk'a shuˍ-ehˍ nyi ma shiˍ awˬ paˇ lo cawˬ ve nyi kuˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw laiˉ ceuˬ yaˇ miˇ ma htaꞈ awˬ htaiˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo taˍ nehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve awˉ lawˉ teˇ ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ yaˇ miˇ ma htaꞈ taˍ nehˬ jaˇ ve yoˬ. Chaw suh leh ca taˆ tuˬ htaˇ, yaˇ miˇ ma htaꞈ g'uˇ suhˍ k'ai tcuh ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'o chaw suh k'ai, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ htehꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ k'ai ve, zuhꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. Yaˇ miˇ ma pa taw, suh ve teˇ ceuˬ loꞈ la ve pa taw, yaˇ miˇ ma g'uˇ suhˍ chaw suh k'ai g'uˇ suhˍ g'a shiˍ k'ai ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui pa taw suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve pa taw, chaw suh k'ai naˍ baꞈ nyiˇ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ leh le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ miˇ ma htaꞈ chi hk'e te taˍ nehˬ ve awˬ hk'aˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yuˇdaꞈ chaw, Yuˇdaꞈ chaw k'o chi yaˇ miˇ ma chi maˇ daꞈ kehˬ. Chi pa taw, daꞈ kehˬ jaˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ leh g'aw tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yuˇdaꞈ chaw yaˇ miˇ ma Liꞈ hpu g'aw tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, maˇ hkawˇ cawˬ ve le. G'aˆ ma k'o kuˬ leh mvuhˇ maˇ htiˇ ce. Cehˆ maˆ toˬ yoˬ mvuhˇ meuˬ le. G'aˆ ma k'o kuˬ ve pa taw mvuhˇ maˇ htiˇ ce k'oˆ gaˇ ve a. Yaˇ miˇ ma hk'aˬ ma taˍ nehˬ ve awˬ lawn. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ cheˇ chaw, cheˇ chaw awˬ hk'aw lo heh nuˇ, heh nuˇ awˬ ma ve hkawˇ htaꞈ meuˆ leh maˇ k'oˆ, hteˆ leh maˇ k'oˆ, pawehˇ kaˆ maˇ hpehꞈ ce. Awˬ ma k'o ve awˬ hkawˇ, heh nuˇ ve awˬ ma k'o ve awˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, tiˍ hteˆ ve maˇ k'oˆ, meuˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ ma k'o ve awˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh pawehˇ te chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ ce. Cheˇ chaw ve awˬ ma taˍ nehˬ jaˇ ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ gaˇ ve, yaˇ miˇ htaꞈ taˍ nehˬ ve tcuhˉ kuiˬ. Hk'e k'o, shaˉ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e bon lo k'oˍ shehˍ jehˬ k'oˍ k'oˆ chi awˬ dawˆ htehˆ bvuhˬ ve ce. Yaˇ miˇ ma k'oˆ chi awˬ jawꞈ hpehˇ dawˆ hpehˇ htaˇ chaw hkawˇ shiˍ la ve. Chi pa taw g'a dawˆ ve ce yaˇ miˇ ma. Maˇ dawˆ k'o maˇ jawꞈ k'o chaw hkawˇ maˇ shiˍ puiˉ, maˇ na yuˬ puiˉ pa taw le, g'a jawꞈ ve g'a dawˆ ve k'o chaw taˍ nehˬ ve a tawˇ hkawˇ naˉ le. Jehˬ k'oˍ k'o dawˆ htehˆ bvuhˬ ve hk'e le, yaˇ miˇ ma kaꞈ jawꞈ htehˆ chaw hkawˇ shiˍ puiˉ ve k'oˆ ve pa taw, hawˉ hk'aˇ tiˉ jawꞈ loˍ ve g'a hkanˍ ve naˉ le. Hk'e g'uˇ suhˍ teˇ maˬ maˇ hkawˇ cawˬ ve, မိန်းမနဲ့နွား မသနားရ ce. Yaˇ miˇ ma leh nuˇ maˇ g'a haꞈ k'aˉ piˇ ce. Nuˇ k'oˆ ve chaw tcuh caˇ tuˬ, taˆ caˇ tuˬ, maˇ g'a haꞈ k'aˉ, g'aˇ ve hk'e, g'aˇ ve hk'e, g'a tcuh caˇ ve, g'a mehˇ caˇ ve, chi ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chaw, peuˇ te g'a ve hk'e g'a tcuh caˇ ve le, g'a tcuh lehꞈ ve k'oˆ leh le, chaw yaˇ miˇ ma htaꞈ taˍ nehˬ ve tawˇ hkawˇ. Yaˇ miˇ leh nuˇ aꞈ maˇ g'a haꞈ k'aˉ ce, hk'a dehꞈ g'a tcuh lehꞈ ve ce. Mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ le, jehˇ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, Hk'e k'o Laˇ huˍ kaꞈ cawˬ mehˍ. Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ kaꞈ vawˆ tiˍ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ hui le. Chi na shaˍ hkaweh k'o naˉ, hteˇ k'oˆ k'o ciˉ na haˍ le le. Vawˆ ciˇ tuˬ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ ma teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o na g'a heˆ le. Chi Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ, yaˇ miˇ ma htaꞈ chi hk'e taˍ nehˬ ve awˬ lawn. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ le. Hk'e k'o maˇ ve pa taw ngaˬ maˇ k'oˆ, k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma htaꞈ chi hk'e te taˍ nehˬ chehˇ lawˬ k'oˆ ve, nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ keu laˇ gaˇ ve. Ngaˬ hui tuˬ ngaˬ hui hpehꞈ a dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu nyi mawˬ kuiˬ shu chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ ma k'oˆ chi a, shu chi hk'e taw taw taˍ nehˬ chehˇ lawˬ k'oˆ ve a shiˍ tcuh gaˇ leh, nyi ma i tuˬ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ le. G'awˇ ciˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma i k'oˆ gaˇ ve nawˬ hui a le. Awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve po htoˇ ngaˬ maˇ hk'e taw taw, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, chi hk'e te nyi mawˬ leh taˍ nehˬ chehˇ lawˬ k'oˆ ve a mawˬ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, awˬ shu laiˉ ceuˬ laiˉ hpawˇ chi hk'e te nyi mawˬ chehˇ lawˬ. Awˬ htaiˍ maˇ g'a ce tuˬ, awˬ htaiˍ maˇ g'a nehˬ tuˬ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ paˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve lawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ yaˇ miˇ ma awˬ htaiˍ mvuh la tuˬ awˬ pon, yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ tuˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh laˇ gaˇ leh awˬ lawn chi teˇ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh nyiˇ mvuh law teˇ lawn, ha pa maˇ heˆ ve yaˇ miˇ ma. Ha pa maˇ heˆ ve yaˇ miˇ. Ha pa k'oˆ chi yawˇ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ hk'e ha pa maˇ heˆ, mvuhˇ nyi k'oˆ gaˇ ve. Ha pa maˇ heˆ ve yaˇ miˇ ma Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ. Oˇ ve htaꞈ ciˇ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Deˍboˍraˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ g'a mawˬ le. Deˍboˍraˍ, maˇ hkawˇ k'o Deˍboˍraˍ le, Laˇ huˍ hkawˇ k'o Deˍboˍraˍ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo le, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ uiˍ 5 hk'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Deˍboˍraˍ, yawˇ chi awˬ prophet ma hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh kaˍ ma le, suhˉ jehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ poˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha yehˇ ve ha pa maˇ heˆ, mvuhˇ nyi hk'e hpehꞈ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, tcuh kaˍ ma, prophet ma kaꞈ hpehꞈ ve, tcuh kaˍ ma hpehꞈ ve Meˇriˆaˍ, Meˇriˆaˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo Huˉlaˍdaˆ k'oˆ ve tcuh kaˍ ma lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ ma Aˍnaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ tcuh kaˍ ma hpehꞈ ve, prophet ma hpehꞈ ve, Liꞈ hpu piˍ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ G'uiˬsha yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, Iˉsaˍtaˆ, Iˉsaˍtaˆ, Esther le. Iˉsaˍtaˆ chi awˬ hk'e yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ shu dawˆ pehˍ tuˬ awˬ nyi tiˍ awˬ ve yoˬ. Maˇ maw maw k'oˆ leh yawˇ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ Yuˇdaꞈ chaw shu dawˆ pehˍ tuˬ, oˇ ve awˬ lawn yawˇ g'a shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ geh k'ai tuˬ, jawˇmawˇ geh k'ai k'oˆ chi jawˇmawˇ chi a, oˇ teˇ co-e jawˇmawˇ chi maˇ kuˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai. Laˬ oˇ k'oˆ htaˇ g'a k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍtaˆ chi jawˇmawˇ geh k'ai tuˬ awˬ pon chi maˇ kuˬ, maˇ kuˬ k'a yawˇ hk'aˬ hk'e te le. Jawˇmawˇ nyi ma pa tuˬ shehˆ nyi shehˆ aˉ caˇ tuˬ ce leh, bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ loꞈ-e ve yoˬ. Suh kaꞈ ngaˬ suh piˇ le, ngaˬ ve chaw ceuˬ awˬ pon shu fawˉ shu mehˍ ve dawˆ pehˍ tuˬ maˇ hkanˍ tuˬ ngaˬ loꞈ-e ve yoˬ k'oˆ leh jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ-e. Yawˇ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ haꞈ yuˬ piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma loˍ le laˬ-oˬ k'oˆ leh, Iˉsaˍtaˆ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve. Hk'e jawˇmawˇ htaꞈ yawˇ hto piˇ ve, Ngaˬ ve Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ chi hk'e chi hk'e shu dawˆ pehˍ tuˬ chi hk'e nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ laˇ ve g'a suh tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ piˇ leh, jawˇmawˇ htaꞈ hto piˇ leh, le, yawˇ ve Iˉsaˍtaˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw g'a ponˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ ma le, ha pa maˇ heˆ, mvuhˇ nyi hk'e le ve le k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw Raˍhkaˆ k'oˆ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Raˍhkaˆ yaˇ miˇ ma le, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw jaˆ 12 g'aˇ ca jaˆ nyi tcuh ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve a shaꞈ ponˬ tuˬ, maˇ heˆ k'o shu dawˆ pehˍ tuˬ ve chaw jaˆ chi 12 g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi chaw jaˆ chi 12 g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, ponˬ piˇ ve k'oˆ ve, chaw ngeh chaweh k'oˆ ve mehˍ le, awˬ lawn lonˉ maˇ ceh. K'oˆ gaˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ te maˇ g'a ve kanˉ, yaˇ miˇ ma te g'a chehˇ ve, uiˍ jaˇ ve kanˉ te g'a chehˇ, ha pa ceh tiˉ maˇ heˆ, mvuhˇ nyi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve. Liꞈ hpu suhˉ hk'aw ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Piˇkiˇlaˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Piˇkiˇlaˆ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo le, yawˇ awˬ hk'e Florence Nightingale, a laˇ, hk'e k'o, tehˆ nyi shawˍ nyi cuˇ yiˍ maˍ hpawˇ ve Margaret Mead le, chi teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ ma lonˉ Elizabeth, hk'e k'o, Denmark mvuhˇmiˬ ve ဝန်ကြီးချုပ် ma jawˇmawˇ ma lonˉ Margaret, hk'e k'o, Netherlands mvuhˇmiˬ ve Juliana, hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ သမ္မတ Reagan ve awˬ miˇ ma hk'a biˇ cawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve ha pa maˇ heˆ, yaˇ miˇ hk'e le, mvuhˇ nyi hk'e le ve, mvuhˇ nyi hk'e le ve yaˇ miˇ ma awˬ hoˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ vawˆ tiˇ tuˬ maˇ cawˬ leh shu taˍ nehˬ laˇ ve pa taw, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve taˇ te. Nyi Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh yuˬ yehˇ chehˇ ve ha pa hk'e maˇ heˆ. Mvuhˇ nyi hk'e le ve yaˇ miˇ ma hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw, naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve awˬ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ yaˇ miˇ ma hui htaꞈ tcuh taˍ ve k'oˆ ve le. Chi teˇ hkawˇ, naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ miˇ ma hui htaꞈ tcuh piˇ taˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ peˍ pa htaiˍ pa tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ chi hk'oˆ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, chi ve nyiˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha pa maˇ heˆ, mvuhˇ nyi hk'e le ve yaˇ miˇ ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. A shu ve awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ. Shu awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve yoˬ, shu a ga piˇ g'a ve yoˬ. Lehˬ shu a uˉ peunˍ g'a ve yoˬ. Chi hk'e le ve yaˇ miˇ ma ngaˬ hui ve Hkriꞈ awˬ moˍ hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw, ngaˬ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te k'ai kuiˬ, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, laꞈ mehˍ laꞈ sha laꞈ sheh chi k'oˆ leh g'a ga laˇ chehˇ ve, kanˉ laiˉ ceuˬ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ taˍ leh, ha lehˬ bon hkawˇ taˍ leh, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ taˍ leh, awˬ baˬ hpawˇ ve kanˉ caˉ daꞈ leh, laꞈ sheh chi k'oˆ leh ga laˇ chehˇ ve awˬ hk'e, hawˉ hk'aˆ paˍ nyiˇ g'aˇ k'o yaˇ miˇ ma awˬ hiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw k'oˆ ve mehˍ le. Ngaˬ ga laˇ chehˇ ve 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo hiˉ g'aˇ awˬ hk'e yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve, nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ, ha pa hk'e le maˇ heˆ, mvuhˇ nyi hk'e le ve yaˇ miˇ ma hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, mvuhˇ nyi hk'e le ve yaˇ miˇ ma geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh kanˉ g'a te chehˇ pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ kaꞈ huˉ yiˍ chehˇ ve, bon kanˉ te hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shu hk'aˬ ma taˍ nehˬ laˇ kaꞈ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ hk'aw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yuˬ yehˇ laˇ chehˇ ve, teˇ shiˉ le k'aw jaw hk'oˆ taˆ ve g'a nyi sheˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ taˆ g'a, teˇ shiˉ ve teˇ g'aˇ ceh yoˬ. Teˇ shiˉ ve nyiˇ g'aˇ ceh yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ leuˉ k'o hpu taˇ shaw ve a taˍ leh, lehˬ hkawˇ yehˬ k'a ve a taˍ leh, bon lawˬ ve a taˍ leh, k'aw jaw taˆ ve a taˍ leh sheh k'ai ve, mvuhˇ nyi hk'e le ve yaˇ miˇ ma nawˬ hui mawˬ a ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo yaˇ miˇ ma ha pa ceh tiˉ maˇ heˆ, mvuhˇ nyi hk'e le ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ teˇ tawn, awˬ leh meuˇ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ lawn hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo yaˇ miˇ ma ve awˬ htaiˍ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, hk'a dehꞈ yuˬ mvuh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ yaˇ miˇ ma htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a teh ve, yaˇ miˇ ma ve kanˉ htaꞈ g'a taˍ uiˍ ve, yaˇ miˇ ma htaꞈ awˬ htaiˍ g'a yuˬ mvuh piˇ ve k'oˆ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hawˉ lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te hpanˍ htaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leuˬ. G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ te hpanˍ htaˇ dawˇ law kuiˬ awˬ htoꞈ ma le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 2 ka neˉ 18 awˬ hk'aw lo, 28 awˬ hk'aw ngaˬ g'aw nyi le. Chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ lawˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ca piˇ shaˍ k'oˆ leh, hawˉ hk'aˆ ceh tiˉ maˇ biˇ pa taw, biˇ la tuˬ ga piˇ shehˍ ma hk'a shuˍ-ehˍ le, keunˍ daꞈ ve k'oˆ ve mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ aꞈ kehˉ mvuh ve teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ piˇ shaˍ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ aꞈ kehˉ awˬ htaiˍ nehˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ca piˇ shaˍ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ htaꞈ keunˍ daꞈ ve teˇ g'aˇ ca piˇ shaˍ k'oˆ ve, teˇ geh ga daꞈ paˍ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ ve awˬ htoꞈ ma le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'a shuˍ-ehˍ G'uiˬsha ve awˬ ha hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve. Ngaˬ hui shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ moˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ-ehˍ te hpanˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve, g'uiˬ law sha law theology chi htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ g'a pehˬ yehˇ ve k'o le, bon maˍ paˍ te ve, ga piˇ shehˍ hpaˇ te ve, maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te ve, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, shu htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ ve, awˬ hoˉ te ve, ha k'aˉ piˇ ve, chi awˬ hk'e Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ fuiˍ, hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ yaˇ miˇ awˬ tawˇ maˇ nawˬ taˇ te k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ. Bon maˍ ve, ga piˇ ve, sheh k'ai ve awˬ hoˉ te hk'a peu-eˬ, hawˉ hk'aˆ te ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ ma kaꞈ chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ piˇ leh, teˇ geh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ teˇ geh pehˬ yehˇ leh teˇ geh kanˉ te tuˬ le chi teˇ maˬ. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ, yaˇ miˇ ma ve kuˬ hkawˇ ngaˬ hui hk'a awˬ hpfuhˇ g'a te ve, yaˇ miˇ ma ve chiˇ mvuh hkawˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve, yaˇ miˇ ma ve hk'anˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a na yuˬ piˇ ve, yaˇ miˇ ma ve hawˬ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh mehˆ g'uiˬ g'a ga shiˆ piˇ tuˬ k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ ma ve awˬ hkawˇ laiˉ hkawˇ cawˬ mehˍ. Yaˇ miˇ ma ve chiˇ mvuh hkawˇ, kuˬ hkawˇ, hk'anˇ hkawˇ, hawˬ hkawˇ, kehˇ hkawˇ, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na leh teˇ geh kanˉ g'a te ve k'o le. A sheh g'aw k'ai-oˬ le, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 3 ka neˉ 28, hawˉ hk'aˆ hk'a shuˍ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ leh kanˉ g'a te ve, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ to tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw leh Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ cawˬ, awˬ ceˬ paˍ leh ponˬ ve chaw maˇ cawˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ maˇ cawˬ le. Kuˬ hkawˇ hk'aˇ hkawˇ hawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh hkawˇ teˇ geh na yuˬ leh teˇ geh kanˉ g'a te ve k'oˆ ve le. Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ hk'aw kanˉ k'oˆ ve k'o chi, hawˉ hk'aˆ paˍ te tuˬ ve ciˉ kanˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ, ceˇ cawˬ kanˉ, shaˍsaˍnaˍ kanˉ cawˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ te tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ma te tuˬ ve kanˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a leh teˇ geh laꞈ sheh caˉ leh, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ kanˉ g'a te ve, SESM tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ kanˉ lonˉ ma chi awˇ maˬ htaꞈ teˇ geh g'a te ve. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ S chi awˬ hk'e spiritual, ဝိညာဉ်ရေးရာ co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ hawˉ hk'aˆ geh teˇ geh yaˇ miˇ ma g'a te ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ education lehˬ, Hkriꞈyaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaˆ caˉ daꞈ leh, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ teˇ geh kanˉ g'a te ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ social lehˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ, chaw chawˇ chaw paˆ caˉ daꞈ leh kanˉ ga daꞈ ve kanˉ hawˉ hk'aˆ paˍ geh teˇ geh yaˇ miˇ ma laꞈ sheh caˉ leh kanˉ te ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ M, mission lehˬ, shaˍsaˍnaˍ kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ kanˉ g'a te ve, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ chehˇ sha tuˬ teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ g'a te ve k'o, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ ha pa awˬ htaiˍ te leh mvuhˇ nyi awˬ htaiˍ lo yuˬ taˆ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo awˬ lawn uiˍ teˇ maˬ awˬ hk'e ha pa awˬ htaiˍ te leh mvuhˇ nyi awˬ htaiˍ lo gaˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ g'a pa ve, ngaˬ hui ve mawˬ hk'aˇ g'a pa ve, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ g'a pa ve, chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ na daꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ dawˇ hk'aˇ nyi ma g'a pa tuˬ le k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ve mawˬ kuiˬ awˬ chehˇ awˇ ceuˬ cawˬ ceˇ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ nyi awˇ ceuˬ. Naˍ baˬ teˇ, yaˇ miˇ ma ve a shaꞈ 16 hk'awꞈ te leh 25 hk'awꞈ kaˍ ve, chi ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le k'o, chi teˇ yanˇ chi awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, bawˇ shiˍ hk'e le te nyi mawˬ ve ceˇ. 16 hk'awꞈ te 25 hk'awꞈ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ma htaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'e bawˇ shiˍ hk'e le te nyi mawˬ ve. Oˇ liꞈ guiˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve bawˇ shiˍ oˇ ve a shuˍ ceˇ. Bawˇ shiˍ oˇ ve teˇ shiˍ chi awˬ, ngaˬ ve tiˉ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, shu geh k'ai k'o shu yuˬ k'ai shu hteˇ keu la ve law le. Chi pa taw bawˇ shiˍ oˇ teˇ shiˍ shu ve oˇ paˉ teˇ moˍ ve laꞈ sheh hk'aw maˇ gaˬ tuˬ, ngaˬ hui ve teˇ moˍ hpawˇ ve hkui sheh hk'aw lo cawˬ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ veh tiˍ ve le. Poˇ htiꞈ baˬ cawˇ k'o htiꞈ baˬ, hteˇ baˬ cawˇ k'o hteˇ baˬ le. A laˇ, lawˬ keu cawˇ k'o lawˬ keu oˇ htiꞈ baˬ ve naˉ, awˬ paˇ taˇ laˬ k'oˆ ve le. Chi ngaˬ veh ve k'oˆ gaˇ naˉ, daꞈ jaˇ ve chi ngaˬ ve, ngaˬ veh ve nawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ leh, bawˇ shiˍ aꞈ veh tiˍ ve hk'e le. A shaꞈ 16 hk'awꞈ te 25 hk'awꞈ, chi hk'e te veh tiˍ ve ceˇ, chi hk'e te nyi mawˬ ve cawˬ le. Chi lo cawˬ, chi hk'e te veh tiˍ puiˉ ve cawˇ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meuˇ meuˇ dawˇ hk'aˇ pa e law k'oˆ ve le. A shaꞈ 26 hk'awꞈ gaˬ leh 35 hk'awꞈ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ cawˬ hk'aˬ hk'e tawˍ nyi mawˬ le k'o, volleyball hk'e le te k'awꞈ te nyi mawˬ ve ceˇ. Volleyball k'o chi mvuhˇ hpeꞈ mvuhˇ laꞈ hta baˬ toˇ ve le. Mvuhˇ hpeꞈ laꞈ k'o coˇ paˉ hta keu a, choˬ paˉ laꞈ k'o oˇ paˉ hta keu a le. Yawˇ geh maˇ chehˇ tcuh oˇ paˉ tiˉ hta keu ve le. Miˬ chaˇ hk'oˆ ceh ve mvuhˇ hpe ceh htaˇ baˬ k'ai ve, hk'e a 26 hk'awꞈ leh 35 hk'awꞈ tiˉ shawˍ ve mehˍ. A shaꞈ nehˬ shoˍ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ chehˇ. Ngaˬ hui geh tcuhˉ tcuhˬ shehˆ shehˍ ceh tiˉ g'a htaˇ ve chaw, shehˆ shehˍ tiˉ chehˇ k'o paˇ htaˇ ve chi ngaˬ ve maˇ nawˬ ve, nawˬ ve k'o paˇ htaˇ baˬ. Dawˇ hk'aˇ ciˉ paˍ law mehˍ le. Peuˬ leh awˬ hk'e a shaꞈ 30 hk'awꞈ hk'awꞈ te leh 45 hk'awꞈ ve yaˇ miˇ ma awˬ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le k'o, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o teˇ niˆ, teˇ niˆ, teˇ niˆ tehꞈ k'oˆ ve, saˍ bawehˇ te, teˇ niˆ, teˇ shehˍ tiˉ ve le, nyiˇ g'aˇ tiˉ, saˍ bawehˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw paˇ, teˇ shehˍ tiˉ g'a dawˇ ve, chaw paˇ dawˇ peuˬ k'o, oˇ paˇ hpehꞈ k'o maˇ lo, maˇ chehˇ tcuh, awˬ yanˇ teˇ miˬ niꞈ maˇ chehˇ tcuh. Ngaˬ ve, nawˬ ve, nawˬ ve, nawˬ ve k'oˆ le, chaw paˇ ciˉ maˇ chehˇ tcuh le, maˇ laˬ tcuh, oˇ paˇ tiˉ dawˇ keu ve. Teˇ shehˍ ve a le, chaw paˇ dawˇ keu, oˇ paˇ dawˇ keu, ngaˬ ve maˇ heˆ, nawˬ ve, nawˬ ve k'oˆ le laˇ. Hk'e a shaꞈ 30 hk'awꞈ leh 45 ceh sheˍ ve mehˍ le. Nawˬ ve, nawˬ ve k'oˆ le le laˇ. Teˇ hkui mvuhˇ hpe htaˇ baˬ, teˇ hkui hawˉ le. Hk'e awˬ leh meuˇ a shaꞈ 45 hk'awꞈ te leh a, 45 hk'awꞈ te awˬ hk'oˆ 45 hk'awꞈ, 55 hk'awꞈ chi, chi hk'e ve awˬ htaiˍ gaˬ ve yaˇ miˇ ma k'o, hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le k'oˆ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ cawˬ leh gout le, maˇ hkawˇ k'o gout k'o naˉ gout yaˇ ve, Kaˇ hpawˇ gout naˉ ne le gout, gout dawˆ ve k'oˆ ve, gout k'oˆ chi awˬ teˇ shiˍ tiˉ yoˬ. Oˇ htawˇ shaˍ k'ai veuˇ k'o shaˍ ha lehˬ ve naˉ dawˆ paˍ le. Chi fehˉ k'ai k'o maˇ ha lehˬ, oˇ tehꞈ leh a yaꞈ paˇ yaꞈ, naˍ paw tcuhˉ tuˇ tuˇ hk'a lehˬ mawˇ dawˆ peuˬ piˇ a ve, shaˍ veuˇ k'o shaˍ daꞈ ve, gout dawˆ paˍ chi shaˍ k'ai veuˇ k'o shaˍ ha lehˬ ve hk'e le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, a shaꞈ 45 hk'awꞈ te 50 hk'awꞈ aˉ hk'aw maˇ chehˇ laˇ k'o yawˇ ha lehˬ ve, shaˍ veuˇ k'o shaˍ ha lehˬ ve, chi hk'e ve nyi mawˬ hk'aˇ ce chi hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma hk'oˆ nyi mawˬ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ, daꞈ laˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ na laˇ gaˇ ve, daꞈ laˇ chi ve nyi ma nyi mawˬ hk'aˇ chi daꞈ laˇ, cawˇ laˇ. Maˇ daꞈ mehˍ maˇ cawˇ mehˍ le, nyi mawˬ hk'aˇ chi htaꞈ g'a pa ve yoˬ. Ha pa awˬ htaiˍ te leh, mvuhˇ nyi awˬ htaiˍ lo gaˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e ve nyi ma maˇ pa leh maˇ hpehꞈ. Chi hk'e nyi ma tiˉ cawˬ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve yaˇ miˇ htaꞈ g'a hteꞈ dawˆ nehˬ leh taˍ nehˬ leh le, yuˬ ce piˇ chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ, hkanˍ yuˬ hk'aˇ g'a pa ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ k'ai peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ neˇ goˇ g'a choˆ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ le G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ ve dawˇ law kuiˬ taˇ leuˬ. G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ ve awˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ hk'a shuˍ ehˍ te hpanˍ taˍ ve, hk'a shuˍ ehˍ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ a hk'a shuˍ ehˍ yoˬ. Fuiˍ pehˍ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw, shaˍshaˍnaˍ kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ haꞈ yuˬ leh kanˉ g'a te ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ kanˉ, shaˍshaˍnaˍ kanˉ, co ha hpawˇ kanˉ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ mehˍ kanˉ, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ geh maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ g'a te ve, G'uiˬsha kanˉ k'o chi hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ te tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Yaˇ miˇ ma te tuˬ ve kanˉ. Chi pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ te hpanˍ taˍ ve, miˬguiˬ chi htaꞈ peˬ pa tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ yehˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ na g'a tcuh gaˇ ve. Chi pa taw, yaˇ miˇ ma hui ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh taˍ uiˍ piˇ tuˬ, yaˇ miˇ ma htaꞈ taˍ uiˍ leh yaˇ miˇ ma htaꞈ ngaˬ hui g'a yawˆ yan ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma hui htaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ piˇ leh, yaˇ miˇ ma htaꞈ uiˍ ve kanˉ ngaˬ hui g'a te tcuh ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh leh hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ tawˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ shaˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 2 ka naˉ 18, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'uiˬ law sha law tiꞈ awˬ lawn jeˬ bon hkawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shehˆ hkawˇ chi hk'e awˬ leh meuˇ shuiˉ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ ga piˇ paˍ hpehꞈ ve yaˇ miˇ ma lehˬ le, ga piˇ paˍ hpehꞈ ve yaˇ miˇ ma lehˬ, naˍ baˬ teˇ le, haꞈ shaˉ piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Helper, defender le, helper, defender k'oˆ ve awˬ hk'e, haꞈ shaˉ piˇ shehˍ ma, haꞈ shaˉ piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, helper, supporter le, ga piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma lehˬ ga piˇ paˍ, ga piˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, helper, protector le, protector k'oˆ chi a htanˍ laˇ paˍ hpehꞈ ve, htanˍ laˇ ve, protect k'oˆ ve a kaˍ kawehˬ laˇ ve le, htanˍ laˇ paˍ hpehꞈ ve, htanˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, htanˍ laˇ ve, chi pa taw awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ shaˉ piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, ga piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, htanˬ laˇ paˍ, htanˬ piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi cawˬ hk'aw ve yaˇ miˇ ma, yehˬ shehˍ ma, awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui lehˬ ha pa maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ nyi hk'e ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'oˆ le, taˍ naiˬ ve tawˇ hkawˇ, nyiˉ tiˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ, fawˉ mehˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ le, shawˍ baˬ laˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ hui lehˬ ga piˇ paˍ, haꞈ shaˉ piˇ paˍ, htanˬ piˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh, a shu ve yehˬ k'a uiˍ la tuˬ, a shu ve hk'e awˬ moˍ uiˍ la tuˬ, a shu ve shaˍ shaˍ naˉ kaˉ uiˍ la tuˬ teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh kanˉ te k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ.